Efendim, Kudüs'ten, Kubbetü Sahra'nın oradan herkese hayırlı cumalar diliyorum. Cuma günleri Kubbetü Sahra'da sadece kadınlar kılabiliyor yani cuma namazı. Erkekler aşağıdan Mescid-i Aksa'da. Mescid-i Aksa herkes buraya sığınır zanneder ama burası Kubbetü Sahra. Onu bir belirtelim. Gezimiz çok güzel gidiyor. Arkadaşlarımız şu anda cuma namazından dolayı mescide geçtiler. Size şöyle bir görüntü alayım. Allah herkese nasip etsin inşallah. Gezilerimiz bizim devam ediyor. Ocak'ta bizim ayı 20'sinden sonra 22 Ocak'ta bizim bir gezimiz daha olacak Kudüs'e. Bekleriz inşallah. Çok muhteşem geçiyor. Dolu dolu geçiyor efendim. Şimdi buradan Mescid-i Aksa'ya ineceğiz. Burası, şu anda hutbede değil, derste. Yani hutbeye geçmedi daha. Buranın saat şu anda 10:43. İstanbul'da yani Türkiye'de 11:43. Ama bir saat buradan gerideyiz. Saat 11:25 geçe cuma namazı yani hutbe ezanı başlıyor. Hutbe burada uzun sürüyor. Yaklaşık olarak bir yarım saat falan buluyor. Bu kaydımızı report yapıp kaydedebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Kubbetü Sahra'nın orada. Kubbetü Sahra kadınlara ayrılmış. Cuma günü erkeklerin girmesi yasak. Gördüğünüz gibi kadınlar giriyor. Sadece cuma günleri. Cuma namazından sonra erkekler giriyor. Erkekler için şuradan aşağıya Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa'ya ineceğiz şimdi. Mescid-i Aksa'nın içinde de görüntüler alacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Efendim hayırlı cumalar diliyorum tekrar. Allah herkese nasip etsin buraya gelmeye. Tavsiye ederim. Gerçekten buraya yalnız bırakmayalım. Kudüs'ü yalnız bırakmayalım efendim. Bu gelişimizde çok az Türk gruplarla karşılaştık. Her zaman çok kalabalık olurdu burası. Yani bayağı Türk gruplar olur. Ama şimdiye kadar sadece bir grupla karşılaştık. Bir de biz varız. Yani böyle bir neden ne olduysa Türkiye'den bir azalma oldu. Ben çok üzüldüm. Oteldekiler de söylüyor. Türkiye'den gelenler çok azaldı. Efendim unutmayalım. Lütfen buraya sık gelelim. İmkanımız varsa senede 2 defa gelelim hatta. Evet tekrar Mescid-i Aksa'ya size. Şu anda Mescid-i Aksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberler imamlık yaptığı mescittir. Şuradan da bir görüntü alalım. Muhteşem bir görüntü. Kubbetü Sahra. Evet ben mescide gireceğim. Mescidin içerisinde canlı yayın yaparım. Hutbeye kadar inşallah. Görüşmek üzere. Takip edin inşallah.